share kat ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasul mu'minin. Allahumma ghanina bihalalin haramin wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifa antu himayadun dunia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita sementara isyak. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di alam mahsyar insya-Allah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Shiratal ladzina an'amta alaihim. InsyaAllah malam ni sebenarnya untuk kalau ikut jadual Masjid Baitul Amin, kalau ikut jadual Ustaz seperti masjid ni lebih masih lagi PKPB. Kita sama-sama share online insyaAllah. Mohon kita share online untuk masjid. Dulu Masjid Husna, sekarang panggil Masjid Baitul Amin ya. Kuliah maghrib malam ni sepatutnya kalau ikut jadual lama lah insyaAllah. Okey, kita teruskan pengajian kita malam ni dengan kitab lain, iaitu kitab kita variati sikit insyaAllah. Malam ni bab Sunnatullah yang dikarang oleh Dr. H. Mustafa Umar dari Indonesia. Sunnatullah, mengenal Allah melalui Sunnatullah. Kita tengok pendahuluannya. Kita tengok sama-sama, kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muqaddimah dia, Sunnatullah sudah menjadi keyakinan kita bahawa segala sesuatu di alam ini berjalan menurut kaedah-kaedah yang telah ditetapkan, oleh Allah ya. Tidak ada sesuatu perkara yang terjadi secara kebetulan ataupun coincident. Semua benda di jagat ini telah diikat dalam aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh penciptanya, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menetapkan aturan-aturan bagi manusia, haiwan, tumbuhan-tumbuhan, api, air, udara, tanah dan benda-benda mati lainnya. Di antara aturan-aturan itu tetap alami yang kita temukan dalam ilmu fizika, biologi, kimia, geologi dan sebagainya yang dimuatkan dalam buku ilmu pengetahuan, buku-buku ilmu pengetahuan. Semua aturan-aturan tersebut juga dengan sunnatullah, yakni aturan-aturan tetap Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bukan aturan-aturan itu yang akan kita bahaskan dalam buku ini. Adapun yang akan kita bahas dalam buku ini adalah aturan tetap, aturan-aturan yang tetap, yakni sunnatullah, yang berkaitan dengan hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya tentang siapa yang mengasihi pasti akan dikasihi. Siapa yang menginaya pasti akan diinaya. Siapa yang bertakwa, bersabar dan berkorban pasti akan mendapat kebaikan dari apa yang dilakukannya. Sunnatullah inilah yang akan kita bahaskan dalam buku ini. Jadi sunnatullah yang akan kita bahaskan ini bukan dalam ruang lingkup kajian sains, akan tetapi dalam kajian keimanan kepada Allah, yakni akidah
Tidak dapat dibuktikan dalam laboratorium, akan tetapi dapat dibuktikan dalam peristiwa yang terjadi, peristiwa yang telah terjadi pada masa yang lalu dan yang sedang terjadi di zaman sekarang, serta yang akan terjadi pada masa yang akan datang. Allah berfirman, istikbaran fil ardi wa makral sayyi'i wa la yahiqul makrul sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzurna illa sunnatal awwalin falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Artinya, surah Al-Fatir ayat 43, kerana kesombongan mereka, yakni mereka di bumi, di muka bumi, dan kerana rencana mereka yang jahat. Rencana yang jahat itu tidak akan menimpa selain orang yang merencanakannya sendiri. Tiadalah yang mereka menanti-nantikan melainkan berlakunya sunnah, yakni Allah yang telah berlaku kepada orang-orang yang terdahulu. Maka sekali-kali kamu tidak akan mendapat penggantiannya bagi sunnah Allah, dan sekali-kali tidak pula akan menemui penyimpangan bagi sunnah Allah itu. Surah Al-Fatir ayat 43. Ayat ini menjelaskan bahawa siapa saja yang merencanakan kejahatan, maka ia pasti akan menerima akibatnya. Itulah sunnatullah, sunnah Allah yang terjadi pada masa lalu dan akan terjadi pada saat ini atau pada masa yang akan datang. Ini nak menceritakan dalil, ya, jelas siapa yang rancangkan bab jahat, bab maksiat dengan Allah Ta'ala, maka ia pasti akan terima akibatnya. Itulah sunnatullah, iaitu sunnah Allah yang terjadi pada masa yang lepas ataupun yang lalu dan akan terjadi pada saat ini dan juga akan terjadi pada masa yang akan datang. Ni, ya, kena beringat kita. Apakah makna sunnatullah? Kata sunnatullah terdiri daripada dua kata, sunnah dan Allah. Makna sunnah secara bahasa adalah perjalanan atau cara. Sedangkan kata sunnah Allah yakni sunnatullah menurut istilah, yakni seperti yang didefinisikan oleh Dr. Abdul Karim Zaidan, maknanya cara yang diikuti dan yang berlaku dalam hubungan antara Allah dengan manusia disebabkan kerana sikap dan perbuatan mereka terhadap syariat Allah dan risalah para nabi yang melahirkan ketetapan Allah atas mereka di dunia dan di akhirat. Tu cerita bab sunnah dan sunnatullah. Misalnya kaum yang menentang Nabi Nuh, kesudahan mereka adalah kebinasaan dalam suatu banjir yang besar. Kaum yang sabar berperang bersama Nabi Muhammad SAW, kesudahan mereka adalah kemenangan dalam medan pertempuran dan lain sebagainya. Itu cerita, ya. Jadi sunnatullah adalah ketetapan atau aturan Allah yang akan terjadi sesuai dengan sikap dan perbuatan yang dilakukan oleh manusia. Sunnatullah itu pasti terjadi kerana yang memberlakukannya adalah Allah yang maha mengetahui lagi maha perkasa. Tidak ada seorang pun yang luput dari pengetahuan Allah dan tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, sunnatullahi fil ladzina khalau min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Artinya, sebagai sunnah Allah yang berlaku atas orang-orang yang telah terdahulu sebelummu, dan kamu sekali-kali tiada akan mendapati perubahan pada sunnah Allah. Ayat Al-Ahzab ayat 62. Bagaimana cara mengetahui sunnatullah?
Tidak ada jalan yang mengetahui sunnatullah yang menjadi perbahasan kita dalam buku ini, melainkan dengan memerhatikan berbagai-bagai pemberitahuan dari Allah dan Rasulullah SAW. Dengan kata lain, kita akan mengetahui sunnatullah tersebut dengan mencarinya di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Kerana sunnatullah tersebut telah dijelaskan dengan jelas sebagai petunjuk untuk manusia dan akan dijadikan sebagai pengajaran. Allah berfirman dalam Al-Quran, yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba alaikum wallahu alimum hakim. Sadaqallahul azim. Surah An-Nisa ayat 26. Artinya Allah hendak menerangkan, yakni hukum syariatnya kepadamu dan menunjukimu kepada jalan-jalan orang yang sebelum kamu, yakni para nabi dan salihin, dan hendak menerima taubatmu, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Maksudnya Allah telah hendak menerangkan hukum-hukum Allah, iaitu hukum syariatnya kepada kita, dan menunjukkan kepada jalan-jalan orang yang sebelum kita, iaitu para nabi dan para salihin. Kemudian hendaklah kita menerima taubat. Dia hendak menerima taubat kita, menunggu taubat kita. Dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Itu An-Nisa ayat 26. Dan tidak ada lagi yang lebih berat, lebih tepat dalam pemberitahuan ini melainkan Allah dan Rasul-Rasulnya. Allah berfirman, wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada wa'adallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qila. Artinya, orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan saleh kelak akan kami masukkan ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah telah membuat suatu janji yang benar, dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini diceritakan dalam ayat An-Nisa ayat 122. Orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan soleh, kelak Allah akan masukkan dia ke dalam syurga. Syurga yang ada sungai-sungai di dalamnya, kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah membuat suatu janji yang benar, ya, tak tersama dengan janji manusia, janji makhluk. Dan siapakah lebih benar perkataannya selain daripada Allah Subhanahu. Kata-kata yang benar tak ada lain adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah perlunya mempelajari dan mengetahui sunnatullah? Tidak diragukan lagi kerana sunnatullah dapat menunjukkan kepada kita tentang hakikat yang terjadi di dalam alam ini. Maka sangat penting mempelajarinya. Bahkan hukum mempelajarinya adalah wajib, kerana sunnatullah tersebut termasuk perkara penting agama yang tidak boleh ditinggalkan. Kerana jika kita meninggalkannya, maka kita tidak dapat mengetahui hakikat di alam ini. Allah berfirman, qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Hadza bayanun linnasi wa hudaw wa mau'izatul lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 137 hingga 138. Ya, kenapa kita pelajari bab sunnatullah? Artinya, sesungguhnya telah berlaku sebelum kamu sunnah-sunnah Allah. Kerana itu berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikanlah bagaimana akibat orang-orang yang mendustakan Rasul-Rasul dan Al-Quran. Ini adalah penerangan bagi seluruh manusia, petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang
bertakwa. Tu pasal apa kita nak pelajari bab sunnatullah. Ya, ayat ini menerangkan dulu telah berlaku sebelum kita berlakunya bab sunnah-sunnah Allah. Kerana itu kita dinasihatkan, berjalanlah kita di muka bumi untuk perhatikan kejadian akibat orang-orang yang mendustakan Allah, mendustakan Rasul-Rasul Allah, mendustakan kitab Allah, kitab Al-Quran. Ini adalah penerangan untuk semua manusia, seluruh manusia, dan menjadi petunjuk serta pelajaran bagi orang yang bertakwa, orang yang takut betul-betul dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Imran 137 138. Ayat ini merupakan perintah dari Allah agar kita berjalan di muka bumi dan memerhatikan bekas-bekas yang ditinggalkan oleh orang-orang zaman dahulu. Bekas-bekas yang ditinggalkan oleh orang zaman dahulu, iaitu orang-orang yang dustakan Rasul-Rasul Allah seperti Namrud, Fir'aun, Qarun dan lain sebagainya. Kesudahannya mereka adalah kebinasaan. Maka demikian pula lah akhir dari orang-orang yang mendustakan kebenaran pada zaman sekarang ini dan pada masa yang akan datang. Allah berfirman, sunnatan man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Al-Isra ayat 77. Maksudnya, kami menetapkan yang demikian sebagai suatu ketetapan terhadap rasul-rasul kami yang kami utuskan sebelum kamu, dan tidak akan mendapati perubahan dari ketetapan kami itu. Allah mengantar, Allah menetapkan sedemikian sebagai satu ketetapan terhadap semua rasul-rasul yang Allah hantar sebelum kita, dan tidak akan maksudnya kita akan diubahkan selain ketetapan yang sama juga terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Selanjutnya kita akan membahaskan sunnatullah tersebut dengan merujuk dengan ayat-ayat suci Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu habis mukadimah, kita masuk terus bab 1. Sempat lagi. InsyaAllah bab pertama dalam sunnatullah karangan Dr. Mustafa Umar. InsyaAllah bab pertama sunnatullah, ya, mengenal Allah melalui sunnatullah ialah yang pertama, siapa yang mengikut petunjuk pasti akan bahagia. Tajuk dia, siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan bahagia. Mukadimah dia, petunjuk termasuklah perkara pertama yang diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam setelah taubatnya diterima. Allah berfirman, summa tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Artinya, kemudian Tuhannya memilihnya, maka dia menerima taubat dan menerima petunjuk Allah Subhanahu wa taala. At-Taha, surah Taha ayat 122. Tajuk, siapa yang ikut petunjuk pasti akan bahagia. Jadi jelaslah bahawa petunjuk itu telah diberikan kepada manusia sejak Nabi Adam. Jelas, ya, diberikan pada Nabi Adam alaihissalam. Petunjuk itu berupa perintah-perintah dan larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Petunjuk itu diberikan oleh Allah agar manusia dapat mengetahui dengan pasti mana perkara-perkara yang baik dan mana perkara-perkara yang jelek ataupun yang buruk, mana perkara-perkara yang terpuji dan mana-mana perkara-perkara yang keji, mana perkara-perkara yang menyelamatkan dan mana perkara-perkara yang menyesatkan. Dah ada petunjuk lagi. Awal lagi Allah tunjukkan dari zaman Nabi Adam alaihissalam. Saya ulang balik, petunjuk itu telah diberikan sejak zaman manusia, iaitu zaman Nabi Adam alaihissalam. Dah adalah kompas, dah adalah petunjuk yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Petunjuk yang diberikan oleh Allah agar manusia dapat mengetahui, ya. Bukan saja-saja untuk petunjuk tu. Dah dapat petunjuk untuk apa? Untuk biar manusia dapat faham, dapat mengetahui dengan pasti mana perkara-perkara yang baik dan mana perkara-perkara yang jelek ataupun buruk. Kemudian petunjuk tu lagi, ada mana perkara-perkara yang terpuji, ditunjukkan juga mana perkara-perkara yang keji, mana perkara-perkara yang menyelamatkan dan mana perkara-perkara yang menyesatkan. Semuanya ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada zaman Tok Adam lagi. Pengertian sunnatullah ini sudah merupakan sunnatullah di permukaan bumi, bahawa siapa yang mengikuti petunjuk maka pasti akan bahagia. Sunnatullah ini tidak hanya berlaku bagi individu saja, akan tetapi juga berlaku bagi masyarakat banyak, bangsa ataupun umat. Suatu bangsa itu meskipun memiliki keberagamaan budaya dan bahasa, adat dan tradisi, pasti akan bahagia jika mereka mahu mengikuti petunjuk. Allah berfirman, qala bitu minha jami'an ba'dukum li ba'din aduwwun fa imma ya'tiyannakum minni hudan famanittaba'a huda ya fala yadillu wala yasqa. Artinya, Allah berfirman, turunlah kamu berdua dari syurga bersama-sama. Sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Maka jika datang kepadamu petunjuk daripadaku, lalu barang siapa mengikuti petunjukku, ia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Surah Toha ayat 1, 2, 3. Ya, ini waktu Nabi Adam diturunkan, dikeluarkan daripada syurga. Mungkin akan lebih cerah atau lebih mudah untuk difahami jika kita melihat ke jalan raya. Para supir atau pemandu yang mengikuti petunjuk lalu lintas akan merasa bahagia dalam perjalanan mereka. Semua kenderaan bergerak lancar dengan teratur, lalu lintas lancar, dan puncak kebahagiaan adalah sampai ke tujuan dengan tepat dan selamat. Semua itu kerana mengikut petunjuk yang telah ditetapkan. Kalau zaman sekarang dah ada map, dah ada Waze. Itu pun kadang-kadang sesat, tapi sampai jugalah. Ya, apa? Ramai sangat yang bagi information. Maksudnya dah ada petunjuk, memang akan sampai, kecuali dihalang petunjuk-petunjuk tersebut. Tapi kalau ikut petunjuk memang tepat dan teratur sampai ke destinasi. Namun ada perbezaan antara mengikuti petunjuk jalan raya dengan mengikuti petunjuk Allah seperti yang kita bahaskan dalam sunnatullah ini. Perbezaannya adalah jaminan keselamatan dari Allah bagi siapa saja yang mengikuti petunjuk Allah, meskipun berada di tengah-tengah orang yang sesat sekalipun. Jaminan ini seperti ini tidak diperolehi di jalan raya. Seorang pemandu ataupun supir bahasa Indonesia yang mengikuti petunjuk lalu lintas dengan sungguh-sungguh tidak mungkin memiliki jaminan keselamatan di tengah para supir atau pemandu yang sembrono ataupun yang tidak peduli. Kalau bertembung dengan pemandu yang gila di jalan raya, yang sembrono bahasa Indonesia, yang tidak peduli, belum ada tahu bab jaminan keselamatan dia di tengah jalan raya. Namun lain halnya dengan orang yang mengikuti petunjuk Allah, kerana petunjuk itu datang dari Allah, lalu diberikan kepada siapa yang dikhendakinya, dan selanjutnya ditetapkan dengan jaminannya bahawa siapa yang mengikuti petunjuk tersebut pasti akan terpelihara meskipun berada di tengah-tengah orang yang kafir dan bergelimang maksiat sekalipun. Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadayhutum
ilallahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Maidah ayat 105. Hai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu, tiadalah orang yang sesat itu akan memberi mudaratmu kepadamu apabila kamu telah mendapat petunjuk. Hanya kepada Allah kamu kembali semuanya, maka Dia akan menerangkan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Surah Al-Maidah, maknanya bila ada bab orang beriman ni dipesan, dinasihatkan, diperintahkan, jagalah diri kita, ya. Tiada orang yang sesat akan memberi mudarat kepadamu apabila kamu telah mendapat petunjuk. Bila kita dah ada petunjuk, dah pegangan, hanya kepada Allah kita akan kembali semuanya. Maka Allah akan menerangkan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Allah bagi keterangan, Allah bagi penerangan, Allah bagi jalan terus kepada kita yang masih terus memegang pegangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti seseorang bahkan sesuatu bangsa pasti akan bahagia jika mereka mahu mengikuti petunjuk meskipun mereka berada di tengah-tengah masyarakat dunia yang sudah rosak dan bejat sekalipun. Kebahagiaan mereka tidak akan berkurang dengan ancaman, fitnah ataupun musibah lainnya. Bila negara kita yang berada dengan tengah negara-negara internasional yang hebat macam mana pun, tengah-tengah sesat semuanya, tapi kalau negara kita pegang Al-Quran, pegang yang ditunjukkan oleh Allah SWT, yang dipandu oleh Rasulullah SAW, kita mengikut semuanya, taat Allah, taat Rasul dan kitab Allah Ta'ala, kita tak akan dibejatkan, kita tidak akan dirosakkan. Walaupun keadaan semasa yang memang sudah rosak, tapi kita di tengah-tengah, insya-Allah Allah bantu kita, tidak disesatkan kita. Pasal apa? Kita dah ada awal-awal lagi perisai ataupun petunjuk kita nak menghadap keadaan semasa. Allah berfirman, qul nahbitu minha jami'ah fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Artinya, kami berfirman, turunlah kamu dan semua dari surga itu. Kemudian jika datang petunjukku padamu, maka barang siapa mengikuti petunjukku, nescaya tidak ada kekhawatiran atas mereka, dan tidak pula mereka bersedih hati. Al-Baqarah ayat 38. Ini diperintahkan oleh Allah SWT pada kita dan juga pada awal lagi dulu, iaitu Tok Adam kita dan Tok Hawa kita. Dikeluarkan daripada syurga, kemudian dipesankan Allah Ta'ala, Allah perintahkan nanti akan datang petunjuk Allah kepada dia, kepada kita semua. Maka barang siapa ikut petunjuk, nescaya tidak ada kekhawatiran, kebimbangan atas kita. Tidak pula kita akan bersedih hati. Sunnatullah ini adalah suatu yang pasti dan tidak pernah berubah dari dahulu sampai sekarang. Tentunya kita masih ingat tentang ucapan Nabi Musa kepada Fir'aun yang merupakan seruan kebenaran. Di antara ucapan Nabi Musa itu adalah sunnatullah yang sedang kita bahaskan ini. Allah menceritakan kisahnya di dalam Al-Quran. Fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika farsil ma'ana bani Israel wa la tu'azzibhum qad ji'naka biayatin min rabbik wassalamu ala manittaba'a huda. Maka datanglah kamu berdua kepadanya, yakni Fir'aun, dan katakanlah, sesungguhnya kami berdua adalah utusan Tuhanmu. Maka lepaskanlah Bani Israel bersama kami dan janganlah kamu menyeksa mereka. Sesungguhnya kami telah datang kepadamu dengan membawa bukti, yakni atas kerasulan kami dari Tuhan. Dan keselamatan itu dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Surah Taha ayat 47.
Dari ayat ini jelaslah bahawa di antara dakwah Nabi Musa alaihissalam adalah menyampaikan sunnatullah kepada Fir'aun tentang mengikuti petunjuk, iaitu siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan selamat dan bahagia. Bukti dari sunnatullah ini banyak sekali. Antaranya seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran tentang para rasul dan orang-orang beriman. Misalnya Nabi Nuh yang diselamatkan dari banjir, Nabi Yunus yang diselamatkan dari perut ikan, Nabi Ibrahim yang diselamatkan dari unggun api, Nabi Ayub yang disembuhkan dari penyakit, Nabi Musa yang diselamatkan dari kerajaan Fir'aun, pemuda-pemuda yang bersembunyi di gua Ashabul Kahfi dan lain-lainnya. Semua itu bukti dari sunnatullah. Ya, itu cerita bab sunnatullah takat muka surat 11. Ya, tak habis lagi bab 1 ni, kita sambung esok. Ya, apakah sikap kita setelah kita fahami sunnatullah ini. InsyaAllah kita sambung esok. Dah masuk isyak, jom kita solat isyak. Mana yang baik, mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah daripada saya sendiri, kita sudahi surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Surah An-Nazina An-Amtana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'ma wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'anil syarri amrina wa qdi hawalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wal rasul min. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa bin siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah aliyil dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghilu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannan mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wa la bis samai was samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anin wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahlika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tahassanna bil jabaru wa tasamna bi malakut khallazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت ورب العرش العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ قد جعل الله لكل شيء قدرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jumpa lagi esok, insya-Allah. Allahumma shalli ala